vaini, ni sema tiko na tama ni vaini ki na vu ni vaini. Sega ni sema ki na vu ni vaivai, sega ni sema ki na vu ni uto, sega ni sema ki na vu ni veiyasi. Na tama ni vaini me sema ki na vu ni vaini, me qai vuataka na vua ni vaini. Biuta ki na context ni lotu. Ena vaKarisito, ko na bulataka na bula vaKarisito. Ena vua na vua vaKarisito kevaka ko sa sema tiko ki na vu ni vaini na Karisito. Emeni. Ya e dua na challenge levu vei keda, veiwekani, na siga vinaka nikua. Au sega ni tukuna qo mo cata na nomu vanua. Au sega ni tukuna qo mo cati ira na wekamu. Au sega ni tukuna qo mo cata na vale ni tamamu. Au tukuna ga, rogoca, kaya vei keda na iVola Tabu ni sa vosa ko Jisu vei ira Farisi kei ira tamata lotu: A tamamudou na tevoro, na tamata laulasulasu, tamata lawaki ca. Ya na tamamudou. Jesus said, "Your father is the devil, a liar. He is a liar from the beginning and he's still lying today." Even though you go to church, even though you know the law, even though you have position in the church, but you are a liar because your father is a liar. Who's your father? Who's your father? Amen. Kevaka ke ko sa lasulasu tiko, ke ko lasu tiko i tuba, ke ko daidai tiko, ke ko veiwali ca tiko, kevaka sega ni tamamu, na tamamu tiko mai lomalagi. Hallelujah. High five mada vei koya toka e yasamu. High five mada vei koya. Kaya vei koya, "Who is your father? Who is your father?" Amen. Au a sa tara oti mai na biuta na nomu vanua. Au sa tara oti mai biuti ira na wekamu. Nikua au na vakatabakidua, biuta na vale nei tamamu. Hallelujah. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, lako ki na dua na vanua, au na vosa kina vei iko. Kevaka era taro na tamata, "I Eparama, ko ni sa gole tiko i vei?" "Au sa gole tiko ki na dua na vanua e kaya vei au na Kalou." "I vei?" "Au sega ni kila." Walking with God is all about trust. Emeni. Emeni. Gauna e tekivu kina na ministry mai Lot 62, mai Malawai, mai Votualevu. Sega ni dua e kila ni na mai vaqo. Sega ni dua e kila. Ia ni da lako tu ena domo ni Kalou, rogoca tu ga na domo ni Kalou, rogoca tu ga na Tamamu sa tiko mai lomalagi. Veiliutaki ga na Kalou na Yalo Tabu. Sa rauta mo sotava na ka ko sotava, baleta ni veiliutaki na Kalou kei na vanua. Nomu Kenani ena veiliutaki kina na Kalou. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Turaga, e? Au taura tiko na gauna vinaka qo meu veikidavaki tale vakadua. Ni na oti qo kei na dui lako tale. Eratou na qai sasamaki o ratou na region eratou tiko i Lautoka. Me kakua ni dua e vesu wakolo ena curfew na 11. Emeni. Ke bale ni na suka tiko na lotu na 5, veimama ni 5, me da vakusakusa sara yani, so lako sara mai Suva. About 4 hours from here to Suva. So if you leave at 6, you arrive in Suva at 10. Ko tale na vaqitoqito tiko i wakolo. Baleta cava? Na lotu i Jisu qai dau testaki na gauna sa suka kina na lotu. Amen. E lailai na vakasoso, vei toka na vakasoso, toka na. Na lotu i Jisu sa qai dau kilai ena gauna e suka kina na lotu. Amen. Sega ni suka na lotu qai dre na qita. Waraki na 12. Emeni. Sega ni suka na lotu qai lai vakaveitalia vei Na vata kei Ta. Se vei Ta, lau roba tiko ko Na. Emeni. Na lotu i Jisu sa qai dau gata sara ena gauna sa suka kina na lotu, gauna sa lako kina i vale, gauna sa tiko kina i vale, se ko tiko i vanua ni cakacaka ena siga ni mataka, o sega ni bera na siga Moniti. Levu na gauna na bula ni lotu na Siga Tabu da sick leave na Moniti. Sega ni dua vaka emeni mai. Sa bula na veisoqosoqo lotu, wili kina New Methodist ena Siga Tabu. Moniti sick leave vanua ni cakacaka. Sega ni lotu i Jisu e vaqori. That is not the church of Jesus Christ. Emeni. Ni ko sa on fire tiko i ke, on fire tale ga i valenilotu. Ni ko sa on fire valenilotu, on fire tale ga mai vale. Ni ko sa on fire valenilotu, on fire tale ga ni ko sa vodo tiko na basi. Ni ko sa on fire na vodo tiko na basi, on fire tale ga ni ko lako i nomu veikorokoro. Emeni. Emeni. Ni ko suka yani vaqo, sota vata kei na so na marama. Ni ra raica ni ko New Methodist era sega ni vosa, iko vosa ga.